Esta lavadora Daewoo tiene un problema. Cuando lava, nada más gira hacia este lado, pero para este lado ya no gira. Casualmente, para este lado, cuando el actuador jala la transmisión y embraga, gira toda la canasta y exprime. Entonces, como no gira para este lado, no exprime, nada más lava para un lado, para acá, y se para, para este lado y se para. Ese es el problema. Como siempre se los he dicho, en las coreanas su mayor problema son las ratas. Entraron las ratas, se comieron los cables. Casualmente los cables del motor, que son del capacitor, aquí está una de las puntas. Por eso este lado no tiene capacitancia, pues no gira para el otro lado. Lo voy a unir lo que se comieron y va a jalar otra vez.